Alright, on our way to Luxembourg to hike the Mullerthal Trail. I'm Captain Camp, my lady behind the camera, and well, gonna have a lot of fun with the cozy van. That's how we call it, the cozy van. Knussie Bussie. Mullerthal Trail, it's I think it's kind of a family-friendly trail. It's 3 loops and you return at the same place, more or less. But still, the loops are 37 kilometers each, so that's a serious distance. Yeah, we're just gonna enjoy our time in Luxembourg. Start of the route, we are walking. Pretty cold, middle of the winter. It could have been colder, so it's fine. Route 2. Echt vet hoor. Ja, heel nice. Ik kom er helemaal naar binnen. Zo. Shit. Klein stukje afsnijden. Heel rustig lopen. Dus, Hakuna Matata. That's a wonderful place. We kunnen nog wel iets door, toch? Hè? We kunnen nog wel iets verder, toch? Over een kwartier gaan we van een belletje. Nou, echt mooi hè? Holy shit. Ik ben gewoon dood. Naar beneden? Nee. Kijk zo spleet. Zo, dat is gaaf. Wow. Allemaal rotsen hè? Denk ik. Ja. Zo. Wauw. Heel gaaf. Oh, very nice. Are you coming? Hallo. Waar moet staan? River crossing. Jij moet dit ook doen. Uitkijken, die staan los. Oh, dat is gedaan. Wow. Heel mooi. Heel glad. Je schoenen worden sowieso vies. Dat is vet. Kijk, daar wordt het dunner. Ja, zo. Echt heel nice. Ja, mooi. Oh, holo. Oh, mijn god.
1974. Zo. Heel mooi. Godverdomme, nog met wat. Oh, wat mooi zo. Ja, ook nog een stukje natuurlijk naar hier. Ja. En dan gaat het best wel zo weer. Now, what we did yesterday was Route 2. We made it halfway and then we had seen enough. So we took the bus back to from Berdorf to Konsdorf. And today we decided that we will try to complete Route 2. So we took the bus back to Berdorf and continued the hike. And the weather is much better than yesterday, so this, yeah, we're just gonna enjoy the trail and enjoy Luxembourg. This is nice. Cave theater. Looks really nice, a bit dark. Nice. Ja, klopt. Nice. Hey. Lachen? Komt-ie. Toch even goed vast. Goed zo. Mexico, Little Mahajas. Bahamas? Nee. Himalaya's. Himalaya's. Toch? Mount Everest. Want Himalaya is toch Mexico? Nee. Oh. Dat is Nepal en... Waarom zie ik bij dit Mexico voor me dan? Nice. Zo mooi.
Dat is expres zo niks. Hoe doen we dat? Zo. Oké. Made it. Ja. Ah, het is wel mooi. Zon en mist. Dat is zo goed.